Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал тӑваттӑмӗш классем те пӗрлехи тӗрӗслев ӗҫӗ ҫирӗҫ. Паян экзамен йӗркине хак пачӗҫ. Токарь, электрик, повар ӗҫ профессисен шучӗ те ҫук. Паян вӗсен пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Шупашкарта ӗҫ профессисен чемпионачӗ уҫӑлчӗ. Шӑнкӑртамра ӗҫлекенсен ҫурри предпринимательсем, сутуҫӑсен ҫӗршывӗ теҫҫӗ ку ял пирки. Малашне унта агропарк тума палӑртнӑ. Ыран Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Чӑваш Ене килет. Шупашкарта коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсене кӗркуннехи-хӗллехи тапхӑра хатӗрлесси, ҫынсене авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫарасси, тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасем валли ҫурт-йӗр тӑвасси ҫинчен округри регион ертӳҫисемпе канашлу ирттерет. Ҫавӑн пекех ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑрӑннисемпе улӑштарасси ҫинчен те калаҫма палӑртнӑ. Ларӑва республикӑри промышленноҫ тата ял хуҫалӑх предприятисен ертӳҫисем хутшӑнӗҫ. Кун йӗркинче тепӗр пысӑк мероприяти – Атӑлҫи округӗнчи ҫамрӑксен канашӗ пухӑнать. Паян «Единая Россия» политика партийӗ йӗркеленнӗ кун. 14-мӗш ҫул ӑна йышӑну кунӗ ирттерсе паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫынсен ыйтӑвӗсене Федераци Канашӗн членӗсем, депутатсем, влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем хуравларӗҫ. Республикӑра ҫеҫ 460 йышӑну пункчӗ ӗҫлерӗ. Ыйтусем ытларах чухне пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе, коммуналлӑ хуҫалӑхпа тата социаллӑ пулӑшу кӳрессипе ҫыхӑннӑ. Елена Васильева «Единая Россия» парти ирттерекен йышӑну кунӗ пирки ӑнсӑртран радиопа илтнӗ. Тӳрех хӑйне пӑшӑрхантаракан ыйтупа килме шутланӑ. Эпӗ Николай Станиславович патне паян килтӗм. Ман ыйту ҫавӑн пек. Эпир пурӑнатпӑр Восточный поселокра, Привосточной улиципеле. Пирӗн унта ҫӗр вырӑнӗ пур, пилӗк сотых, пӳрт пур. Эпир унта 14 ҫул пурӑнатпӑр. И халь ӗнтӗ стройка пырать. Ҫӗнӗ Шупашкарпа Шупашкар пӗрлешмеҫҫӗ-и? Пирӗн ҫӗр вырӑнӗ ҫухалмасть-и? Пирӗнпе мӗн пулса иртет малашне? Ҫавӑн пек ыйтусемпе килтӗмӗр. Дмитрий Медведевӑн регионти йышӑну пӳлӗмӗн ертӳҫи Николай Николаев Елена Васильевӑна пӗтӗм документсемпе, ҫав шутра суд йышӑнӑвӗпе тепӗр хут килме каларӗ. Хутсене тишкермесӗр хурав пама ҫук. Пӗтӗмпе партин Шупашкарти Ленинград урамӗнче вырнаҫнӑ йышӑну пӳлӗмне 100 ытла ҫын килнӗ. Кашни ыйтӑвӗ тӗрлӗрен. Ҫынсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшасси тӗп тӗллев, палӑртрӗ Николай Николаев. Паян вӑл 15 ҫынна йышӑнма ӗлкӗрнӗ. Вӗсенчен саккӑршӗн ыйтӑвне тӳрех татса пама пултарнӑ. Юнашар пӳлӗмре вара халӑха Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов йышӑнчӗ. Людмила Данилова икӗ ҫул каялла Михайловски урамӗнче ҫурт лартнӑ, анчах ун килӗнче газ ҫук. Леонид Черкесов Чӑвашсельгаз пуҫлӑхӗ патне тухса ҫак ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Пурне те ыйтусене тивӗҫтерме пултараймастпӑр эпир. Где-то 25-30% таран халӑх лартнӑ ыйтусене татса парса, пулӑшса ҫынсене вӗсен ыйтусене тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Ытти ыйтусене тишкереҫҫӗ, пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн пурне те хурав парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Чӑваш чӗлхи тата интернет. Гуманитари наукисене аталантарас тесен мӗн тумалла? Ку тата ытти ыйтусене Чӑваш патшалӑх гуманитари институтӗнче иртнӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Паян чӑваш чӗлхине сыхласа хӑварасси ҫав тери ҫивӗч ыйту. Ӑна интернет та, ҫамрӑксем хулара пурӑнма кӑмӑллани те витӗм кӳрет. Анчах чӗлхене аталантарас тесен чи малтанах вӑл мӗнле шайра пулнине тата еплерех аталанса пынине пӗлмелле. Ку енӗпе гуманитари институчӗ юлашки ҫулсенче чылай ӗҫленӗ. Социологи тӗпчевӗсем татах пулӗҫ. Халӗ, калӑпӑр, миграци чӗлхене мӗнле витӗм кӳнине пӗлесшӗн. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, республикӑра пурӑнакансем хушшинче ытти регионсене ӗҫлеме ҫӳрекен сахал мар. Ку пӗтӗмӗшле пурнӑҫа та, чӗлхе, культура аталанӑвне те витӗм кӳретех. Иртнине упраса хӑварассипе те ӗҫлеме палӑртнӑ. Ҫитес ҫул чӑваш мифологийӗпе ҫыхӑннӑ проекта пурнӑҫа кӗртмелле. Ятарлӑ кӑларӑмра авалхи чӑвашсем тӗнчене мӗнлерех курнине ӑнлантарӗҫ, вӗсен туррисем пирки каласа парӗҫ. Канашлура тӗнче тетелӗнче чӑваш чӗлхине аталантарасси, чӑваш чӗлхиллӗ сайтсене сарасси пирки чарӑнса тӑчӗҫ. Интернет анлӑ аталаннӑ вӑхӑтра тӑван чӗлхе унта пулни пӗлтерӗшлӗ. Иван Моторин хӑй сӑмахӗнче чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ компьютер программисем тата электронлӑ словарь кирлине каларӗ. Ӑсчахсем кунсерен тенӗ пек пирӗн халӑх аваллӑхӗпе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ пулӑмсем уҫаҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗрентӳ пособине ҫӗнетмелле. Пӗлтӗр Михаил Игнатьев ку енӗпе ятарлӑ грант парасси пирки йышӑну тунӑччӗ. Республикӑри ӑсчахсем ӗҫе пуҫӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Кӑҫалтан тӑваттӑмӗш классем те пӗрлехи тӗрӗслев ӗҫе ҫырӗҫ. Паян вара экзаменӑн апробацийӗ пуҫланчӗ. Унта республикӑри 28 шкулти 1700 ача хутшӑнӗ. Паян вӗренекенсем сочинени ҫырӗҫ. Раштавӑн виҫҫӗмӗшӗнче вулама пултарнине тата литература чӗлхине мӗнле шайра пӗлнине тӗрӗслӗҫ. Тӑваттӑмӗш классен икӗ предметпа экзамен тытмалла пулӗ. Тепри математика, раштавӑн саккӑрмӗшӗнче иртӗ. Хамӑрӑн 28 шкулта, республикӑри 28 шкулта ҫак тӗрӗслев ӗҫне мӗнле ирттермелли ҫинчен эпир апробаци тетпӗр, ҫырса пӑхасшӑн. Ачасем ӑнланаҫҫӗ ыйтӑвӗсене, учитель ӑнланать ыйтӑвӗсене, учитель ачасене мӗнле ӑнлантарать, ҫакна тӗрӗслесе пӑхасшӑн. Тӗрлӗ-тӗрлӗ унта ҫитменлӗхсем пулсассӑн эпир вӑл ҫитменлӗхсене пӗрле пуҫтарса Мускава пӗлтерӗпӗр. Мускаври ӗҫӗсене тата та лайӑхлатас тесен те ачасене ӑнланмалла пултӑр тесе. Мӗншӗн ку тӗрӗслев ӗҫӗсене 2016 ҫултан тума пуҫлаҫҫӗ-ха? Мӗншӗн тесессӗн Российӑра пӗтӗмпех пӗтӗм шкулсем валли, пӗтӗм ачасем валли пӗр пек ӗҫсем пултӑр теҫҫӗ. Кашни учителӗн хӑйӗн тӗрӗслев ӗҫӗ ан пултӑр, кашни учитель хӑйӗн паллине ан ларттӑр ҫак тӗрӗслев ӗҫне мӗнле ҫырнишӗн. Пӗтӗм Российӑре ачасем мӗнле вӗренеҫҫӗ, вӗсем мӗнле пӗлӳ илеҫҫӗ кӗҫӗн классенче. Кайран малалла пиллӗкмӗш класа куҫма мӗнле ҫитменлӗхсем вӗсен пур пиллӗкмӗш класра тата мӗнле ҫитменлӗхсене пиллӗкмӗш класра вӗрентекен учительсен шута илмелли ҫинчен ҫавӑншӑн ӗнтӗ вӑл шутласа кӑларнӑ япала. Ку хальлӗхе пӗрлехи паллӑсене витӗм кӳмӗ. Шкулта вӗренекенсен, аттестат илекенсен тата мӗнле тӗрӗслев витӗр тухмалла пулӗ? Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн йӗркинче мӗнле улшӑнусем пур? Кун пирки паян 19 сехет те 15 минутра тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова каласа парӗ. Чӑваш Енри Рублевка сутуҫӑсен пысӑк патшалӑхӗ. Ҫапла калаҫҫӗ Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам пирки. Ҫичӗ мечетлӗ пысӑк ялта пин ытла кил, вӑйпитти ҫынсен ҫурри, предпринимательсем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсенчен пӗринпе Фарид Чабатовпа фермерпа паллашрӗ. Фарид Чабатов фермер хуҫалӑхӗ пысӑк. Ҫак ӗҫе вӑл 2003-мӗш ҫулта тытӑннӑ. Халӗ ун патӗнче вунӑ ҫын вӑй хурать. Фермӑра Чабатовӑн тирпейлӗ те ҫирӗп хуҫа алли тӳрех сисӗнет. Тырӑ управӗ, выльӑх пусса тирпейлемелли уйрӑм ҫуртсем пур кунта. Ку хуҫалӑхра ҫынсенчен пуҫтарнӑ выльӑха пусса тирпейлеҫҫӗ. Ӑна вакласа майланӑ хыҫҫӑн ҫынсене тавӑрса параҫҫӗ тата лавккасене ӑсатаҫҫӗ. Чабатов хуҫалӑхӗнче 420 гектар ҫӗр. Кӑҫалхи ҫул питӗ тухӑҫлӑ пулнӑ. Кашни гектартан 32 центнер тыр-пул туса илнӗ. Ҫуркуннепе кӗркунне ҫӗр ҫывӑрмасӑр ӗҫленине пытармасть ҫирӗп тӗллевлӗ хуҫа. Ҫитес ҫулсенче тыр-пул тата нумайрах пуласса шанать вӑл. Ҫавна май тыр-пул валли пысӑк управ тума пуҫланӑ. Тырӑ халь управсенче выртать. Ӑна Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн сутаҫҫӗ. Раҫҫейри хуласенчен тыр-пул илекеннисем хӑйсемех килеҫҫӗ. Ҫакӑ вара предпринимательсемшӗн чи ӑнӑҫлӑ мел, тесе шухӑшлать Фарид Чабатов. Фермер хуҫалӑхӗн тепӗр ҫитӗнӗвӗ – ҫулталӑкне пӗр-икӗ техника туянасси. Ҫакна кредитпа кӑна мар, хӑй вӑйӗпе те пурнӑҫлать фермер. Фарид Чабатов пӗлтернӗ тӑрӑх, хӑв тӑрӑшмасан никам та аякран килсе пулӑшмасть. Ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлесси вара ҫыннӑн тӳрӗ тивӗҫӗ. Унсӑр ял хуҫалӑхӗ аталанаймӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Шупашкарта кам кирпӗч хитре хума пултарнине е тутлӑ кукӑль пӗҫерме пӗлнине тӗрӗслӗҫ. Республикӑра тӑваттӑмӗш хут ӗҫ профессийӗсен чемпионачӗ уҫӑлчӗ. Унта ҫамрӑк поварсемпе слесарьсем, штукатурсемпе ҫӗвӗҫсем ӗҫ профессийӗсен 11 тӗсӗпе тупӑшӗҫ. Ӗҫ профессийӗсен чемпионачӗ пӗтӗм Раҫҫейӗпе вӑй илсе пырать. 19 регион шутӗнче Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлекенсем хӑйсен кӑтартӑвӗсемпе ҫулсерен савӑнтараҫҫӗ. Регион шайӗнче ҫӗнтерекенсем республика ятне ҫӗршыв тата тӗнче шайӗнче те ӑнӑҫлӑ хӳтӗлеҫҫӗ. Ӑмӑртури професси тӗсӗсем те нумайланнӑ. Малтан саккӑр пулнӑ, халӗ вӗсен шучӗ 11 таран ҫитнӗ. Фестиваль программи тӗрлӗ мастер-классемпе, семинарсемпе пуянланнӑ. Пӗтӗм республикӑри 60 ытла студентпа ҫамрӑк специалист хӑйӗн пултарулӑхне тӗрӗслеме кӑмӑл тунӑ. Рабочи профессине малалла хавхалантарса ачасене илме май туса парасси паянхи ӑмӑртусенчен те нумай килет. WorldSkills тетпӗр ӗнтӗ ҫак рабочи професси шайне ҫӳле ҫӗклеме пулӑшать, мӗншӗн тесессӗн кунта эпир ачасене май туса паратпӑр хӑйсене ыттисемпе тӗнче шайӗнчи ҫитӗнӳсемпе танлаштарма. Эпир шанатпӑр ҫак тӑваттӑмӗш хут ирттернӗ ӑмӑрту чи лайӑх профессине алла илнӗ ачасене кӑтартса пама пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ професси хатӗрлес ӗҫе пахалӑхне ҫӳле ҫӗклеме май туса парать. Ӑмӑртӑвӑн жюри членӗсем шутӗнче тӗрлӗ предприяти ӗҫченӗсем. Вӗсен тӗллевӗ хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксене кирлӗ професси суйласа илме пулӑшасси тата вӗсене вӗрентекен учрежденисен программине ҫӗнӗлӗхсем кӗртесси. Студентсем вӗренсе пӗтерсен предприятине килсен вӗсем тепӗр куннех сразу ӗҫлеме пуҫламалла и производительно ӗҫлеме пуҫламалла. То есть ҫак мӗне. Услови производствӑна адаптироваться тӑвӑнма хӑвӑртрах тӑвӑнас тесе, ну вот учебное заведение ҫак енӗпе нумайтарах ӗҫлемелле. Чемпионат ыйтӑвӗсене сӳтсе явма ирттернӗ ҫавра сӗтелте ӗҫ профессийӗн тӗнче стандарчӗпе паллаштарчӗҫ. Республика шайӗнче мала тухакансем Атӑлҫи округӗн чемпионатне хутшӑнӗҫ. Вӑл 2016 ҫулхи ака уйӑхӗнче Саранск хулинче иртет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлӗхӗ ятарлӑ ӑсталӑх класӗ ирттерчӗ. Ӑна «Асам» кинофестивалӗн гран-прине ҫӗнсе илнӗ Марат Никитин ертсе пычӗ. Марат Никитин режиссер, продюсер, тӗрлӗ кинофестивальсен лауреачӗ. Унӑн «Никита» ятлӑ кинофильмӗ Нью-Йоркри, Ригӑри, Мускавпа Рязаньти кинофестивальсене хутшӑннӑ. Хӑрлӑ ҫӗнӗ ӗҫӗ вара чӑвашсен пӗрремӗш «Асам» кинофестивалӗнче пилӗк номинацире мала тухнӑ. Марат Никитин шучӗпе чи пӗлтерӗшли – шухӑш. Режиссерӑн пӗрмай кӑтӑкласа тӑракан идея пулмасан камера пахалӑхӗ те, артистсен ӑсталӑхӗ те фильма ҫӑлса хӑвараймӗ. Пухӑннисем пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра хальлӗхе кино ӳкерес ӑсталӑха вӗреннӗ ҫынсем сахал. Ҫакна вӗрентекенсем те ҫук. Нумай пулмасть пирӗн пӗтӗм чӑвашсен пӗрремӗш «Асам» кинофестиваль иртрӗ. Ҫак кинофестиваль пирӗн умра нумай ыйтусем тӑратрӗ. Чи кирлӗ ыйтусенчен пӗри вӑл вӗренмелле. Эпир хамӑр республикӑра ӗнтӗ чӑн малтанах ҫак хамӑр пӗрлӗхпе юнашар аван текен ӗнтӗ студие уҫас терӗмӗр. Ҫавӑнта ӗнтӗ эпир кино ӗҫне вӗрентесшӗн ҫынсене. Пур енӗпе те. Актер маҫтӑрлӑхӗпе те, режиссер маҫтӑрлӑхӗпе те, унта ӗнтӗ оператор маҫтӑр. Пирӗн ҫак вӗреннӗ ҫынсем сахал е пачах та ҫук республикӑра. Кун пек ӑсталӑх класӗсем малашне те иртӗҫ. Кунта кинематографире ҫитӗнӳсем тунӑ ҫынсене чӗнме палӑртнӑ. Районсемпе ялсенчи культура учрежденийӗсенче чӑвашсен кинофильмӗсемпе паллаштарӗҫ. Вӑл шутра «Харло» фильм та пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Алексей Ефремов. Паян пӗтӗм тӗнчери СПИДпа кӗрешмелли кун. Ҫак кун ВИЧ-инфекцирен сыхланма профилактика ӗҫӗсем ирттерме тата тӗрӗслев витӗр тухма халӑха чӗнсе калаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче 1532 ВИЧ-инфекциллӗ ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 96 процентне диспансерта шута илнӗ. Ытти регионпа танлаштарсан ӳсӗм пысӑках мар пулин те ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Тухтӑрсем инфекци ернисене сиплемелли ҫӗнӗрен ҫӗнӗ мел шыраҫҫӗ. Анчах шел те хальлӗхе сыватма май килмест. Асӑрханни пӗртен-пӗр ҫӑлӑнӑҫ. Бадминтон, сӗтелҫи теннис, дартс, армрестлинг. Хастар сусӑрсем пурнӑҫри чылай йывӑрлӑха ҫӗнтерме хатӗр. Хӑйсен вӑйне туйма, хавхалану илме вара вӗсене спорт пулӑшать. Пӗтӗм тӗнчери сусӑрсен кунӗ умӗн Чӑваш Енре 17-мӗш хут спорт фестивалӗ иртрӗ. Сергей Степанов ҫулталӑк каялла ларма та пултарайман. Утайми пулсан тӑватӑ ҫул хваттертен пачах тухман вӑл. Больницӑра сипленнӗ чухне ӑнсӑртран сусӑрсен «Феникс» клубӗ пирки илтнӗ. Ҫак вӑхӑтран ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланнӑ. Фестивале хутшӑнакансенчен чылайӑшӗ спорта тӗрлӗ ҫулпа килнӗ. Анчах паян пурте пӗр сӑмахах калаҫҫӗ. Урама тухсан хамӑн юлташ ачисене яланах обязательно курап. Ик-виҫ сехет ҫуллахи вӑхӑтра вообще кунӗпе пӳрте кӗместӗн. Пӗрне куратӑн, теприне куратӑн, вӗсемпе чир пирки мантакан. Хама туятӑп малтанхи ҫакӑн пек чирлӗ пуличченхи пекех. Паян спорт керменӗсене пурне те сусӑрсемшӗн меллӗ тееймӗн. Калӑпӑр, районсенче бассейнсем иккӗмӗш хутра пулнӑран кӗме ҫук. Юлашки вӑхӑтра «Хӑтлӑ тавраш» программӑпа тӗрлӗ учрежденисене пандуссем вырнаҫтарни сусӑрсене хавхалантарма тивӗҫ. Ырӑ тӗслӗхсем вара куҫ умӗнчех. Эп нумай Канашра нумай ҫынсене пӗлетӗп. Тухмаҫҫӗ, урама та тухмасть, килте лараҫҫӗ. Вӗсем питӗ пассивный темелле лараҫ. Хӑйсем тумасть, вӗсем сопровождающисемпе ҫӳрӗҫ. Эп урама тухсассӑн мана сопровождающисем кирлӗ мар. Хамах анатӑп, даже пантус та ҫуккӑ, пантусрах первый этажран хамах тухатӑп тула. Дартс, сӗтелҫи теннис, ал вӑйне виҫесси фестивале икҫӗр спортсмен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кунта спорт мастерӗн ятне тивӗҫнисем те, тин ҫеҫ спортзала ҫӳреме пуҫланисем те пур. Вӗсен тӗрлӗ чир. Пӗрисен тӗрев аппарачӗ ӗҫлемест, теприсен куҫ курмасть е хӑлха илтмест. Анчах пурне те тулли пурнӑҫпа пурӑнас, сывлӑхлӑ пулас тени пӗрлештерет. Ҫын ҫине тухас пулать, калаҫас пулать. Ҫын ҫине тухмасассӑн килте вӑл хуйхӑрса ларнипе сывлӑхӗ те татах чакать. Ҫынсем вӗт-ха пӗрле курса калаҫаҫҫӗ унта, выляҫҫӗ, пӗр-пӗринпе тата паллашаҫҫӗ. Пирӗн кунта ҫавӑн пек паллашса. Авланакан качча каякансем те пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов. Ҫӗнӗ ҫул чи асамлӑ уяв. Ачасем ӑна хӗлӗн пӗрремӗш кунӗсенчех чӑтӑмсӑррӑн кӗтме тата хатӗрленме тытӑнаҫҫӗ. Чи малтанах Хӗл Мучи патне ҫыру ҫыраҫҫӗ. Паянтан Шупашкарта Хӗл Мучин почти конкурс пуҫланчӗ. Ачасем пурте Хӗл Мучин асамлӑ вӑйне ӗненеҫҫӗ. Вӑл ҫитес ҫулта кашнин ӗмӗтне пурнӑҫласса шанаҫҫӗ. Хӗл Мучин кӑмӑлне тивӗҫтерес тесен чи малтанах кӑҫал тунӑ ҫитӗнӳсемпе ҫӗнтерӳсем пирки ҫырура паллаштармалла. Енчен те эсир хӗллехи асамҫӑ пулнӑ пулсан мӗнле ырӑ ӗҫсем тума пултарни пирки те ҫырса кӑтартмалла. Хӗл Мучине шӑрҫаланӑ ҫырусене Шупашкарти ача-пӑча библиотекисенче раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хӑварма юрать. Чи лайӑх ӗҫсен авторӗсем Шупашкар хулин пӗчӗк патша ывӑлӗ тата Шупашкар хулин пӗчӗк патша хӗрӗ ятсене тивӗҫӗҫ. Вӗсене Хӗрлӗ тӳремре савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чыслӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑварӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер йывӑр.